Apakah batuk merupakan salah satu gejala dari MAH dan juga GERD? Batuk yang tak kunjung sembuh bisa jadi ini merupakan salah satu tanda dari gejala GERD. GERD disebabkan karena asam lambung yang naik ke esofagus bahkan sampai ke tenggorokan dan juga saluran pernafasan. Nah, asam lambung ini bisa juga mengiritasi dari jaringan tenggorokan dan juga saluran pernafasan, sehingga akan menyebabkan gejala dari batuk. Nah, batuk yang disebabkan karena GERD ini memiliki sifat yang khusus seperti batuk berlangsung selama lebih dari 8 hari pada saat malam hari dan juga pada saat berbaring. Cara mengurangi gejala tersebut yaitu dengan mengubah pola hidup dan juga pola makan yang lebih teratur untuk mengurangi resiko kenaikan asam lambung. Dan juga hindari langsung tidur atau rebahan setelah makan, hindari merokok dan juga hindari konsumsi alkohol. Merubah pola hidup dan juga pola makan diperlukan niat dan juga konsisten jangka panjang untuk mendapatkan kondisi yang lebih baik. Dan juga kamu bisa konsumsi minuman seperti Solita untuk membantu mengurangi gejala tersebut. Disarankan untuk rutin konsumsi 2 kali sehari untuk mendapatkan hasil yang lebih baik. Cara konsumsinya dengan melarutkan 1 saset Solita ke dalam 150 ml air dingin, air suhu ruang maupun air hangat. Solita bisa dikonsumsi ketika sarapan, makan malam, ataupun dikonsumsi saat snack. Nextnya bahas apa lagi ya? Yuk komen di bawah dan simak terus video selanjutnya.